oyibo wives wey dey hide dey knack black boy, make una come hear wetin happen to una colleague. Mwah. Anybody go tell me say why I dey drag this woman, eh? I go swear for you, because na because of people like this na im make innocent us no get respect for our marriage. When man go dey toast you, tell am say I am married, the next thing go tell you say, eh, no be oyibo you marry, e no mean now, e no matter, because of people like you. Come and listen to what happened to your colleague, so that the ones wey be say una get intention to marry, to go dey knack around, you go know say every day for the thief, one day for the owner. There's something I want you to understand. Any woman, whether na oyibo you marry o, whether na Senegal o, whether na Chinese o, when e be say you dey go dey knack around, if na our black brother you marry, my sister, you go still do the same thing. Because why? You no get value for your body, you no get respect for that word wey dem call marriage. This our sister, e marry oyibo, e get two children. E go marry another man for Nigeria. Me na say, oh Jesus Christ, some women una get my sha. Woman wey marry two husband. E marry one for here, oyibo, e get two children. E come still go marry another one for Nigeria. Im husband wey dey here no know say our sister get another husband for Nigeria. The man get this, wetin they call am for English? Ah, God, I know say if I dey speak English like this, I dey vex. Na me I say here, all those people wey be say that they go dey catch fish, then na then they be distributor. So dem get their own big shop wey be say make people wey get small small shops, they come dey buy. Una understand wetin I try to talk, abi? Okay. During the time wey be say, man, the man take dey look for somebody wey be say, man, he wan help am work. Our sister come tell am say, instead of you to come go dey find another person wey wan help you work, why I no your kukuma carry my younger brother come from Nigeria so that he go just come dey here dey work for you? Now that one come tell am say, ah, na good idea o. Now oyibo start to dey do document o. You no know say person wey wan carry come abroad na im wife husband. Hey! Ah! Una get sense, sha, but una sense, na so e be, dey very, very small. You see anybody wey be say, man, e dey greedy for this life, eh? Wey dey think of only im own. The day wey big thing wan knack am, God, e dey turn back against the person. Then this our brother don come Europe now. Oyibo now, that one feel say na im wife brother. E dey free house for them, dey do everything. Sometimes, oyibo go dey sleep. Our sister go leave oyibo for bed. E go go dey knack. Oh yeah, knack eke dako. Oh my God. You know why I dey laugh? I dey laugh because people like una, na una dey give us disgrace. Now, moving on. E go dey knack black boy gbola. Then, not only that, our sister come get belle. That is the third pikin. When e come get belle, then as e born, our sister come born dako. Now oyibo come say, ah, e no understand. How come the two wey e get before, they fair, they be mix? This one you come born now, come be black. Our sister wan tell oyibo, e say im blood strong pass oyibo. Now the oyibo tell am say, your blood no strong pass my own for the first two wey we born. How come e come strong for this one? And moreover, that guy don dey notice some kind thing. One thing you need to understand be say, if man or woman dey cheat, the partner, except maybe na just dundee wey no get sense, you must sense am. Because why? The person movement go change. Everything about am go change. So, some kind time wey be say make dem go dey parlour. When e be say dem go pretend say dem dey watch film, the man go dey come, dem go quick hide. After dem don touch touch their self finish. Oyibo dey do one thing. Dem fit put hand for eye like this, dem go dey look you, dem pretend like say dem no know wetin dey happen. But they are seeing you. You know wetin dem dey wait for? Dem dey wait for the very day wey be say dem go get enough evidence wey dem go take hold you for hand like this. Moving on, like I said, I no wan make this video too long. Then, now oyibo come tell am say, man, he must do DNA test because why? He believe say this pikin no be him own. Because the way the wife come take dey travel, e come too much. Today, e go say him dey go here. Next tomorrow, e go say him dey go here. Then the man go say, "Ah, you just come dey travel anyhow. This your travel, get as e be." You understand? And anytime wey be say, man, our sister take travel, him brother no dey sleep house. Where the brother come go dey sleep? The brother go say he wan go see him friend. And the wife travel. Dem come go meet for koro, go dey knack married woman. Eh? Okay. Moving on, the matter come enter court. As the matter enter court, na the oyibo insist say he must do DNA test. There is no way wey be say make him go take keep this pikin if he no confirm say yes, na him own, because he believe say him wife dey cheat. Now, judge come grant the DNA test. As judge grant DNA test, behold, no be our in-law get pikin. Then, na the man come talk say the boy must do DNA test because he no trust the boy kurukere waka for the house and kurukere waka around the boy. Now, the boy, he run comot for house. Now he go inside bedroom, carry him hair wey dey inside brush, use am take go do DNA test. Behold, Na our brother na get pikin. Now Oyibo say, if you fit get the mind to use me take carry your boyfriend, you no even know say na husband, you think say na boyfriend. Come from Africa. This marriage, e don done. Na so they dey go back and front for court. I know say for marriage for Europe here, eh? You wey be say make you go shook your leg for outside, na you get problem. Na so they come take fight am to the extent this man collect the two children wey e be say this woman born for am. And this boy, so wey e carry come from Nigeria, e dey Germany now. Nobody know where our brother face. I no understand. Why you go marry Oyibo when you know say you no love am? If you marry Oyibo because of paper, do your thing comot. If you wan marry Oyibo, this one na my advice for you o. If you wan marry Oyibo, maybe na because of paper or na because of money, no born for am. Because anything wey make you born, it means the marriage na real. So you marry person, you born for person. Just imagine this your two children tomorrow, wey dem go grow, wey dem go come hear this matter. Which kind eye dem wan take look you? And this is the reason wey make a lot of us no get pet. They go talk say all of us na the same. I dey talk am since when I marry my husband. Any man wey know say me, Chantal Channel, he don lie down on top of this my chest, make the man come out. Yes. Make the man come out with evidence. Go say, "Chantal, I don knack you since when you take marry. I never try am, and I no go try am." Anything wey go make me say I wan go lie down with a man, eh? I go know say, okay, marriage don tire me. I go tell my husband, "You know what? Marriage don tire me. I no want you again. We waka our own." I say, me, I go dey husband house. I go open my leg for never born that man. Wait, eh? Wait now. Why? Na im make if I dey talk about cheating and the thing dey pepper me for body. So as I dey now, my husband cheat on me, he's a goner. I go cha comot for this country. Say, "Wan come cheat on me for what?" I won't do it to you. And if you do it to me, no forgiveness for cheating. Anya mo no ma gbe pan. Wa wa kakabo wa we. Me na dey do. Me na wa wa we. Me na dey do wetin dey una mind. You dey husband house. You go rent house for black boy for outside. All in the name of say na Oyibo you marry. Why you come marry the Oyibo? As e be say your toto no go let you keep for one place. Awa siawo. Guys, I need your opinion on this. A lady called me and she said her elder sister pursue im mama comot for house. Say e no wan make the mama dey stay her house again. Say the mama na winch. Now, I go explain wetin the mother do wey make am drive am. I want you people to tell me who is wrong and who is supposed to be blamed on this. Because sometimes I no dey want to use only my own mind take dey talk for issues. Now, this woman that we're talking about, she's 84 and she gets mental, she no too dey okay like that. And all those women wey be say dem dey hallucinate kind of. So this im sister, so e come go carry mama come from village, make e come dey live with them for Benin. So and she herself, which is this girl wey come in, so she dey for Uniben, she dey study for Uniben. So anytime wey be say make she still dey holiday, she dey come this her sister house come dey stay. And na this her sister, na still dey sponsor she herself for school. Now, this im 84 years old mama so, this woman husband, e come go dey knack am. Now, this woman so, which is this 84 years old woman, e come tell the small one, say, "See wetin im sister husband dey do am." Then this small one so come go meet the elder sister, tell am say, "Ah, sister, see wetin Nne tell me o. Nne say, your husband, see wetin your husband dey do am. Anytime wey be say make you no dey house." So this woman now come dey try to monitor to see wetin dey happen. They come really find out say im husband dey knack im mama. Now, this woman so, she drive her 84 years old mother comot for house. Say im mama na winch. Say dem send im mama, make im mama come destroy her marriage. Say she send her mother, make im mother come pursue her comot for husband house. And I'm asking, is this woman supposed to send im mama comot for house? Abi this woman supposed to know say im husband wey open eye go dey knack im 84 years old mama wey be say e no even too dey okay like that? Who be the worst person for inside this issue? Because sometimes when people bring issue come to me like this, and I no really get the answer wey I wan give, my body go dey pepper me. Go be like say maybe the thing dey inch me for body kind of. Who you wan blame for this kind situation? Because I don't know why I will value my husband pass my mama wey dey 84 years, wey my husband go dey take advantage of. Do you know what it means For before your husband even comot go dey knack your 84 years old mama, na only God know how many people around you wey e be say e don knack. Person wey no fit respect your mother. If your mother sef, if head even correct and your husband dey do am that kind thing, you go even take that thing into consideration. Say, like, you go even fit still keep your husband. Talk about maybe you even know say your husband get that. I don't know whether na, like, I don't understand whether na me the thing dey pepper for body or na. See, guys, if to say maybe I go fit just come this Facebook, I will just open my phone for ground. Make una dey see the kind calls wey I dey receive every day from different people. Una go dey ask say, this kind people, where dem dey? How are they living? Who are this set of people? Because some kind thing dey be like this wey be say I go dey hear, I go dey ask myself whether na human beings dey do this kind thing. Like, I don't know, guys. What do you think? Do you think this woman is supposed to chase her mother comot for house? Abi na that im husband na im suppose to chase? Because this thing, since I take receive that call, I never fit get myself. The thing dey vex me. Oh, my body just get as e dey do me. The thing dey inch me for body. I swear. Thank you for watching our videos at G Dynamic Tube TV.